По словох директора Културно-образовного центра Срдяна Малешевича, зоз покраїнских средствох датих општини Шид за проєкти у обласци култури, 5 690 000 динари перше видвоєне за адаптацию бини. Тендери закончени и роботи би мали почац 20. марца. Окрем того, нови укладаня буду и до адаптациї сали. Будзе преградзена и присподобена за векши и менши подїї, а буду поставени и нови карсцелї.